Tsi Ali ibn Abi Talib hamba ukana. Tsandiso hamwa, she ifuba sha mtrume ne mba, djawu, ni rikazamba hindru hontsini. Ili ye nadjisi idjo udzuba. Ali hamba tsihoso, tsihoso, tsihamwa, tsihamwa ye mba kamili. ولم يخرج من جسد الحبيب المصطفى. لم يخرج منه إلا رائحة العطر. إلا رائحة المسك. لم يخرج منه إلا رائحة المسك. Yes. Ali hamba ukana. Tsihamwa, tsihamwa ye mba ya mtrume. E madji riholele, yariholele. Hamba kapvatsi mba hindru yalawa, yaroha oharimwa ye ziungo za mtrume. Pvala ngarilindao pvwarohe mba hindru nadjisi. Hamba kapvatsi mba hindru yaroha oharimwa upvahanu ye nadjisi iko uroha. إلا رائحة المسك. Itso tsi vushe la marashi linunkao ndro, lidjaya ye shambru, le vushe la misk. Yo nde pvendru yaroha zungoni ha mtrume, vushe la misk. هل لي مسيرة، هل لي مسيرة نحو طيبة مسرعة لأزور قبر الهاشمي محمد، لأزور قبر الهاشمي محمد. لما غشا رياح في أكنافها وتكمش الحجاج نحو قبر محمد. شمس الضحى محمد، شمس الضحى محمد، بدر الدجى محمد، نور الهدى محمد، شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى، لا خير إلا في اتباع محمد. لقد سبح الحصى في كفه والماء ينبع في أنامل محمد. لقد سبح الحصى في كفه والماء ينبع في أنامل محمد. فإن قلت لي من ذا يشوقك في الورى، فإن قلت لي من ذا يشوقك في الورى، فأقول له إني عاشق لمحمد. فإن قيل لي من ذا يشوقك في الورى، فأقول له إني عاشق لمحمد. لم يخرج إلا رائحة المسك. Kapvatsi mbe ndro yaroha harimwa eziungo za mtrume naye nguhosiwa. Ye shahula yakahula piya. Ye kapvatsi mba hindru, nadjisi. Nadjisi nge roho ndapvi. Kapvatsi. Vushe la misk. Ena mtimizi mhose. Wahoso watimizi. Wamvaze bafuta watimizi. Kapvatsi mbe ndro yaroha etso tsi vushe la misk. Misk. هل لي مسيرة نحو طيبة مسرعة. Eba niparise bahati haraka, nipveze niwaswili Madina, لأزور قبر الهاشمي محمد, nende nazuru le kaburi lahahe. Ya, هل لي مسيرة. Je, eba ye bahati ne chance neyihundra tsidjo do retard nambe ngamina hazi nambe ngamidjau. لأزور قبر الهاشمي محمد. Hwenda nazuru niwone le kaburi la Mtrume Muhammadi. لما غشى الرياح في أكنافها. Ye ngono hata wanadamu wasa waroha piya, wenda wahedji ya Alkaaba, watufu ya Alkaaba, kwatsudjuwa hwendza oharimwa ze ntsi zahao, wasa wahedji, ye hedji hisa, ye ngondo zawodje, ngwando ne djini, تكمش الحجاج, wadungana tsena ngwendo Madina. Ye ngondo Madina ndo warendedje, نحو قبر محمد, ngondo wazuru le kaburi la Mtrume Muhammadi. شمس الضحى, linde le djuwa lahunishiya wo mtsana. شمس الضحى, le djuwa lihunishiya, linde le djuwa lahunishiya, lihutowe harimwa gidza. Eka ngwandzo djuwa lihunishiye, basi hambwa Mtrume Muhammad, شمس الضحى, linde le djuwa la mtsana lahunishiya, tsi bahi tsi djuwa la dhuhuri, tsi djuwa la lanswiri, tsi djuwa la midi liko ukakali, hwambilwa شمس الضحى, linu djuwa la tasi. Mna djuwa mwema wa furaha, شمس الضحى, we mna djuwa wahe dhuha, linde le djuwa lopvo mtsana lahe dhuha likuhunisha lihureme ndrondrondro. Eka ngwandzo udje mna djuwa mwema, mdru tsovumbwa Mtrume ba wonde mna djuwa mwema wa unishiya pvo tasi, شمس الضحى. بدر الدجى, iyo nde nyora ya uhunishiye eka ngawe harimwa gidza kutsudjuwa ho wendao. بدر الدجى, ngawe ho baharini, kutsuona pvahanu wahenda, owalozi watrawa ngwandzo wadjulwa amba pvahanu, wodwangala ye nyora idjoka wagide ye nyora ila iwaunishe uka ngamhehula, basi Mtrume uwo بدر الدجى, uwo nde nyora ya uhunishiya ho magidzani ho baharini kautrawa, شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى, inde nuru ya uhunishiya ihugide wende mbepvoni, نور الهدى, inde nuru ya uhigide ihonese yabidi wende, شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى، سبح الحصى في كفه, hazingara mawe ho mhononi hahe, harenge mawe, harenge wana mawe kafu hatro mihononi. Ye maswahaba waishiya mba hindru ivumbwa wo Mungu, wadotunda wahundru yala nde mawe yakomelwa ni Mtrume. Ye mawe hotsokomelwa ni Mtrume, mawe wayo yatsorakiyo, yandiso vumbwa Mungu, subhanallah. Ye wonde uvumbwa Mungu, wadwangala hundru yala nde mawe pvo yakomelwa ni Mtrume. والماء ينبع في أنامل محمد. Ye maswahaba waka utsaha madji wanwe kapvwadjakaya. Nyora zireme kwatsuhundra madji ya hunwa. Ye ngwendo ndahu, ye ngwadjoka unwa hindrini, Mtrume hamba nambale siyo mdje. Nambale siyo mdje. Ye siyo ibaliwa idja, Mtrume harenge mihono yahahe hatriya omhono harimwa ye siyo. ينبع الماء. Ye madji yandiso roho harimwa ye mihono ya Mtrume. Ye maya yabuha robinet. Ya الماء ينبع في أنامل محمد. Ye madji yatsobuha, ize de maya yatsobuha robinet. Yandiso djaza ye siyo wandru werenga wehinwa. والماء ينبع في أنامل محمد. فإن قيل لي من ذا يشوقك في الورى. Eka huzisiwa au tsuzisiwa, e ndopvi harimwa wanadamu kumwandza udjibiwawo naye. فإن قيل لي, eka tsambiwa, hau hwambiwa bo mdzadze, hau bo mbaba, من ذا يشوقك في الورى, e ndopvi uko umwandza hakuwa djwandza umwone. فأقول له, subuti umwambiye utsike mhara wambe, إني عاشق لمحمد, uwo nimwandzawo ye hambwa Mtrume Muhammad. فأقول له, subuti wambe ye mahaba yahahe yadjayo harimwa ye damu, إني عاشق لمحمد. فأقول له إني عاشق لمحمد. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله. بلغ العلا بكماله. Hawaswili ze daraja za juu ho utukufu no ukamilifu wahahe wa twabiya na malezi. كشف الدجى بجماله. Ze surwa zahe zo udjisa hata kuna ushinda umfananise na mba hindru. Hata weangalie bahari hwamba bade madji ya bahari yanu yo udjisa namna niyaonao. Basi ze surwa za Mtrume zishindiye bahari namna iko udjisa. كشف الدجى. Uso wahahe wo mwezi uwo. Aba Huraira hamba ukana, إنك إن تره. Aba Huraira hauzisiwa swifu Mtrume wambe rishiye. We huono Mtrume bo Abu Huraira. Rambiye mba ndrongo ye namna waono uso wa Mtrume. Aba Huraira hamba ukana, إن تراه فكأنما الشمس تجري في وجهه. Ika humono ye namna ze sura zahe ziko udjisa, hudjuwa amba le djuwa ngalendao harumwa uso wahahe. Tsi nde le djuwa tsi nde la unishiya, hudjuwa amba uso wahahe le djuwa ngalizunguliyao harumwa uso, yo nde namna uso wahe uzagazao. Anas ibn Malik hauzisiwa, rambiye pvaho, ye Mtrume Muhammad humonodje? Anas hamba, wallahi nganimlapviyoni. Hamba, wallahi nisimlapviyani. Hamba, wallahi وقفت في الليلة البدر، وقفت ليلة البدر، ليلة البدر التمام، أمام وجه الحبيب المصطفى، ورأيت إلى البدر، ونظرت إلى وجه الحبيب، ثم نظرت البدر، ونظرت وجه الحبيب. Anas hamba, wallahi nganimlapviyoni. Ika nde masihu yahe mwezi 14, la nuit du 14, harimwa emezi ya kiislamu, le Muharram, Safar, nde mezi ya kiislamu. Basi eka idja ye mwezi 14, o mwezi wo uka complet. Le jour 14 de lune, c'est complet. O mwezi wo uka complet. Wo ukamilika, unika hata, be sho ndo pvontsi mdru ndo wona mba ndrongo pvontsi, yo nde namna mwezi uko huniha. Basi Anas hamba, wallahi, ye mwezi 14, wo mwezi uwala, uwala hakutsena, uwala, uwala, uwala. Hamba tsiroha pvo masihu baada na swala la ensha. Tsidunga mi na Mtrume ngarendao. Hamba tsidjuse matso tsangalo mwezi namna wawala. Tsangala pvontsi hamba ata miri ngamwiwono namna iliyo. Hamba ata le kafu pvontsi ngamwono namna le kafu liliyo. Yo nde namna mwezi wawala. Anas hamba tsihimi. فنظرت إلى وجه الحبيب. Tsangala ze sura za Mtrume. Tsangala wo uso wa Mtrume. Tsirudi tsidjuse matso tsangalo mwezi namna mwezi walao. Anas hamba tsiredjeze matso tsirudi tsangalo uso wa Mtrume. Tsirudi tsidjuse matso tsangalo mwezi. Anas hamba tsika upvima. Tsika upvima o uso wa Mtrume namna uwalao. No mwezi tarehi 14 namna o mwezi uwalao. Anas hamba, أقسم بالله. Nganimlapviyoni ha Mwenyezi Mungu tsipvimi trois fois, فوجدت وجه الحبيب. Hamba tsiparisa o uso wa Mtrume Muhammad. أجمل من القمر. Wo udjisa raha no mwezi. وجدت أن وجه الحبيب. Hamba tsiparisa uka o uso wa Mtrume Muhammad. أجمل من القمر. Wo udjisa raha no mwezi. عجبا، عجبا. Ngamwono maajabu, enda zipvi maajabu. فيه من يظن أن نبي الله يوسف أجمل من محمد. أنت عجب العجب. Bizarre, bizarre. Ngapvo wanadamu wako udhwani wafikiri uka Mtrume Yusufa ye udjisa raha na Mtrume Muhammad. Tu es très loin. Tu es très loin. Tu es hors de sujet. Wandru wako udhwani, wako ufikiri uka Mtrume Yusufa wambilwa ye udjisa hata. Izo kweli Mtrume Yusufa ye udjisa. Ye Kur'ani yimswifu, ze hadithi zimswifu Mtrume Yusufa ye udjisa. Wanawashe we mwona waka undja harana fidjo ze sura zahe ye udjisa. Sha utsi subuti hutiya uka ngwandzo wambe uka Mtrume Yusufa ye udjisa raha na Mtrume Muhammad. Yapvo ngawe hors de sujet. إذا كان يوسف أعطي نصف الجمال. Eka Mtrume Yusufa hanikiwe moitié ya udjisa yahe dunia yinu. Hanikwe moitié. Yusuf, wo hanikwe moitié, nde 50% ya udjisa ya dunia yinu. فإن محمدا, basi djuwa uka Mtrume Muhammadin, أعطي كمال الجمال. Wo hanikwa ye complet ya udjisa. Wakati na 50 wala 60 wala 80. اعلم أن محمدا أعطي كمال الجمال. Wo hanikwa ye kamili yaheze sura zidjisao. Mdzadze hatru Aisha رضي الله عنها وأرضاها قالت. Mdzadze hatru Aisha ngurambiyo. Harambiya, tsena ngurambiyo. قالت أمنا عائشة. Mdzadze hatru Aisha asilaguwa ngurambiyo ka, كنت أخيط ثوبا وعندي إبرة وانطفأ المصباح ولا أرى أي مكان، لا شمالا، لا يمينا، لا وراء. Mdzadze hatru Aisha hamba, tsikantsi dagoni, tsizingara nguo, nisishona nguo. Hamba tsizingara sindano, ngamsonyo nguo. Hazingara sindano na nguo ngusonyo, ngufumo nguo. فقالت عائشة, mama hatru Aisha hamba ukana, فانطفأ المصباح, wo mwenje uzimiha, ye lampu, ye taya, nde lampu. Yaifanya, pvoko mndru utriya mba mafura zila radorumia hale. Mndru ulekeza mba mpulu, mala hona to midjini ngapvo warumia za mpulu zila za mafura. Hamba ye mpulu, ne lampo, na elekeza. Na ivuniha o mwenje ya uniha ho dahoni. O mwenje uzimiha. Yiupvontsi uzimiha. Aisha hamba ye sindano. Yiupvontsi. Aisha hamba ntsusubuti na bouger. Aisha hamba ntsusubuti na bouger droite au gauche. Ntsidjorwariya ye sindano. Hauka o mwenje uzimiha. Ntsina pvahanu pvwahenda. Hamba tsikantsi ngamtwaliyo. Endjuhedje, ne sindano yiupvontsi ntsidjorwariya ye sindano. Yinidungu, yinirungu ye maya. Yinirungu ye mindu. فقالت, mdzadze hatru Aisha hamba ukana, فإذا بالحبيب يدخل في الباب. Mdzadze hatru Aisha hamba ukana, فإذا بالحبيب يدخل في الباب. Hamba kapvwadjapvira muda pvala, tsisha mtrume ngudjo pvo mlango dju ngundjiyo. Hamba tsikandza nimwambiye mtrume uka, ata siyo pvo mlango dju. Eka hundja hondani, ba ye sindano yiupvontsi, no mwenje uzimiha, utsidjorwariye sindano, ukoza wo mndru, mdzadze hatru Aisha ngo ufikiri, yambiye mtrume, yatsidjorware sindano, hau haremana ne shetanda, hau haremana na mba hindru ko mwenje uzimiha. فقالت عائشة, mdzadze hatru Aisha hamba ukana, فلما دخل الحبيب في الباب، رأيت الإبر بنور وجه الحبيب. لما دخل المصطفى في الباب، رأيت الإبر بنور وجه الحبيب، بنور وجه الحبيب. Mdzadze hatru Aisha hamba hata mtrume yadjodja pvo mlango dju, mtrume hatowa wo uso. Hadja mlango dju habwa wo uso djao. Mdzadze hatru hamba tsiwono ye sindano. Wono ye sindano. Hamba tsiwono ye sindano pvontsi iliyo yatrawa. Iyo nde nuru ya ho uso wa Mtrume Muhammad. Nuru Muhammad. Nuru wajhil habib. Hamba tsiwono ye sindano. Yapvo ngodjo eza dunga apvo. Ike sindano hayiwono. Apvo udjoka ye nyumba isa yiuniha. Hamba o uso wa mtrume wema pvo mlango dju. Ye nyumba yiuniha. Hamba tsiwono ye sindano. Nde sindano. Pvontsi iliyo. Hamba tsiwono ye sindano. Iyo nde nuru ya ho uso wa Mtrume Muhammad. Mtiniye j'aime trois fois, quatre fois. Mtiniye j'aime harimwa ye darasa. Mtiniye j'aime Mtrume Muhammad. Wajhul habib. Ndo uso wahahe. Unishiya ye nyumba hata huono ye sindano. Naam. ماذا أقول؟ Enga mdjo kamba dje au nambe dje? Watukufu, fundi endelee sheleze minutes tsidjo hisa, ba ze ndrongoo kazitsi nyangu. Ngizo zindji. Basi Anas ibn Malik hambeza haye. Narendelee bo watukufu sheleze habari. Basi baada mtrume yasa yahosiwa, Ali ibn Abi Talib ne masahaba wakauhosa mtrume. Waishiya ye swauti yamba mtsitowe mtrume ze nguo zahahe. Na mtsomhosa ne ze nguo, ba uwo kadotolwa ze nguo utsidjo wona ze secret zahahe. Wahoso mtrume ne ze nguo zahahe. Wamvaza. Baada wakahumhosa, mwishe uka Ali hamba hahamwe ziungo za mtrume piya, kapvatsi mbe ndro ya roha. Mndru ye hifanye uroha nadjisi tolwa. Basi mtrume hahamlwa ye mba hahamlwa, kadja roha mba hindru, ho zungoni hahe, itso tsi vushe la misk. Itso tsi vushe la marashi, itso tsi vushe linunka wondro. Misk. Fundi pveza wendelee udjo wahi uritiniye ze video, wandzo uritiniye zo ndraru. Wana video watiti. Tsi hali yapvo wadjo mtrinana na video, narendelee randzi. Eza djiri ndazi, baada mtrume yasa yahosiwa. Hasa hahosiwa havaziwa. Ahantsiwa ho itrandani ne plasi yahahe. E maswahaba waroha wontsi piya wamrandzi. Pvoko mtrume hazamba raye djafa kamdjadiwaza hula harimwa e temu yapvira ze ntsu zila. Ewe shele ngudjo tapi pvala harimwa e dje mkango e shele. Uka pvala mtrume hauzisi uka eka hufu, enga ridjo huswaliyadje. Mtrume hamba eka tsifu mnihoso mnivaza e bafuta. Wandru nirantsi 1 heure de temps. Wamiche ho shambroni, watsika udjo ndjiya, Pvatsike udjo hudja, zamba ndini, فإن أول من يصلي علي. Hauka mndru wa handani, udjo kautrende, yaniswaliye, الله رب العالمين. لا إله إلا الله. Edjo kautrende yaswaliye Mtrume Muhammad, الله رب العالمين. Mnyezi Mungu. Baada yapvo, وملائكة كثيرون. Na malaika wendji ngwadjo udungana ne daika Jibril, wadje waswaliye Mtrume Muhammad. Ikisa waswaliya Mtrume, wanaume ngamdjo undjiya groupe groupe mdo niswaliya watsina imam. 10, 20 mdo ndjiya mwe niswaliya watsina imam. Eko wanaume mtimizi, wanawashe mdo ndjiya mwe niswaliya watsina imam. Namwambe إنا لله وإنا إليه راجعون. Ngenendeleze habari. Baba ngapvo ndrongoo tsazila raha ratsuzidjuwa mbili. Mndru akusamihilwe madhambani kwa daraja ngarandzo riziwaswili, raka ridja waswili. Nyontsi piya haina mndru yapvo nambe إنا لله وإنا إليه راجعون. Za barindi. Haini ndrongoo zatabisha Muislamu wo mswiba. Mswiba. Ngamwishiyao wanawashe wandjiya wakauswaliya Mtrume. Namwambe إنا لله وإنا إليه راجعون. Beaucoup de femmes mahoraises, ngazidjezi, bofu ngazidjezi, muhimu ndio tsota yezi. Mahoraises, Anjouanaises, Ngazidjezi, Mwaliezi, piya muhimu ndezi. Basi beaucoup de femmes, 98%, c'est pas 50, 98%, wo kwaswaliya maiti. Je sais pas ujinga, je sais pas kwatsudjuwa, je sais pas dje, je sais pas. Be wendji wo kwaswaliya maiti. Eka pvwafu mndru, wahafiliha na mikate, wahafiliha na ulekeza mikate na unika wadjeni. Ye mfuko. إنا لله وإنا إليه راجعون. Beaucoup de femmes. 98%. Wo kwaswaliya maiti. Ye maiti, ula katsina besoin ne maile yahaho no mikate yaho ila. Katsina besoin niyo. Ye maiti katsina besoin ka harengwa wadjeni ndro, yo tsa mfera, yo mfera haho. Awadjeni wadja hawa wapisha walise, c'est pas, yo tsa mfera hahe. Ye maiti wole mbe ndru yandza wonde swala, udjoka humswaliya. Swalatul mayit. Nguono hwambilwa uka be shwa hafu hule, kudjashinda wahenda umswaliye iho uliyo. Swalatul ghaib. Swala ya mndru tsi yapvo. Swalatul ghaib. Eka hwambilwa ke maiti yahaho hadzihwa Komori kutsi Komori. Hafu Shini hadzihwa Shini kutsi iho. Mndru tawaza humswaliya swala yambwao swalatul ghaib. Swala de absent. Mndru tsi yapvo. Ngotweni uswali swalatul ghaib. Ngamswaliyo swala ya mfu tsi pvanu. Utreni yahe mfu mvumbuwao. Ufunge Allah, Allahu Akbar. Umswaliye. Hauka embe ndru ya yadjoka udjoka humrende zema. Nde swala ila ya maiti ila. Ila nde ndawo yake rahma. Ila nde ndo ya msauver. Nde swala ila, swalatul mayit. Halafu ye problème. E ngono ka o wanaume, wala wakodondo makaburini, ko wanawashe kwadonda mazamoni. Les femmes ne marchent pas là. Wanawashe wazilwa tsudondo mazamoni. Basi ume hwambilwa ka e yarate yatsuswaliye maiti. Hoda hone. Yarate yatsuswaliye maiti. Ho msihirini. Ngandzo yendo mazamoni. Mazamoni, makaburini. Yende yahime pvo kaburi dju, yaswaliye maiti yahahe. La ilaha illa Allah. Hata pvo yasa yadziho. Na, lade mbe ndru yatsahao. Lade mba hindru yatsahao. Nde swala ila. Ila nde ze rahma zilindao. صلاة لا ركوع لها. صلاة لا سجود لها. Ila swala itsona rukuu, ila mndru kanyama ho rukuuni, ila ketsina rukuu, ila ketsina sujudi. Ila swala spécial yahe maiti ola. Kudjambilwa uswali raka mbili unyame rukuni usujudi. Ila tsi dhuhuri. Ila tsi swala za suna. Ila nde mba hindru ye maiti yalona besoin niyo. Twa! Wanashe hatru, emrende. Wadzadze hatru. Mngu namsamihini. Mngu namsamihini bo wadzadze. Mngu namsamihini bo wanashe hatru, emrende. Mtsu uswaliya ze maiti, emrende. Omalahoni hanyu. Ze maiti zahanyu mtsu uziswaliya omalahoni, mrende. Mhafili hana mikate na djawe, mrende. Ye maiti djuswa iroha rarawe djahima waiswaliya. Nakudjambilwa ufanye djamaa, tsahima uiswaliya wedje, utawaze utsengele uhime maiti yaho uiswaliye, wende baraka. Swaliye maiti yaho. Reka mbaba haho, reka mdzadze haho, reka demwa, swaliye maiti yaho. Ye maiti ifu idziwa hule kudjenda. Ndo dahoni haho uliyo, ngawe Paris, ngawe Marseille, ngawe Lyon, ngawe Bordeaux. Omahala uliyo, hima utawaze, uswaliye maiti yaho. Ngawe Bordeaux, ye uswaliye maiti yaho kudje swaliya. Ngawe Valence, ye uswaliye maiti yaho kudje swaliya. Hodahoni uliyo tawaza, uhime uboso kibla. Amswaliyo fulani maiti yahangu yahafa mahala fulani yadziwa. Swalatul ghaib, swala ya mdru tsi pvanu. Allahu Akbar. Ufunge, udjane takbiri ya pvili, Allahu Akbar. Usome ya mwando ila, Allahu Akbar, ufungu, Allahu Akbar. Baada ufanye, usome Suratul Fatiha, alhamdulillah, uitimize, c'est facile. Urudi wambe, Allahu Akbar. Deuxième fois, udjane Salatul Ibrahimiyya, ila ukosoma harumwa tahiyat. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Urudi udjane takbiri ya raru, troisième. Allahu Akbar. Wombele maiti yaho dua. Eka mwanamme, اللهم اغفر له وارحمه. Eka mwanamshe, اللهم اغفر لها وارحمها. Eka ngawe na dua uzidjuwa uzikaze wende. Kutsudjuwa, tswambe mbapvi iyo. اللهم اغفر له وارحمه. Itosha. Eka kutsudjuwa dua zindji za usoma. Eka utsamba اللهم اغفر له وارحمه. Awe kiri. Eka ngodjuwa ze dua zindji, اللهم نقه من الخطايا كما ينقى. Ngodjo soma. Kutsudjuwa tsamba اللهم اغفر له وارحمه. Mwanamshe, اللهم اغفر لها وارحمها. Eka kutsudjuwa. Urudi wambe takbiri ya nne. Allahu Akbar. E ya nne, uombele wafu dua. اللهم اغفر لنا ولأمواتنا وأموات المسلمين. Uombele wafu dua. Kutsudjuwa zindji tsohamba, tsotrende takbiri ya nne, basi, اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. Haya. Salamu alaykum, ure salam. C'est très facile. C'est très facile. Watukufu, narendelee. Izo, esheleze minute, ba ngapvo ndrongoo zindji rizambe bo watukufu. Mwenyezi Mungu namsamihini, yarisamihi sontsi pia, ba tsi nyangu bo watukufu. Hauka iyo miongoni mwe hatwari, ili ridjo undja ba ngasina ndrongoo zindji randzo rizamba ba ze minute ngizo ntsashi, surtout nde ze ndrongoo mbili zuko upvanga dhambi, ne ze ndrongoo andzo riwaswili ze ndrongoo izo. Basi Mtrume sallam, wandru wandza wandjia wamswalia, wanaume, wanawashe, wandjia groupe, groupe, wadungo, wanaume watimizi, wanawashe wandjia groupe, groupe, waswalia Mtrume sallam. Na miongoni mwa mswiba untabishao. Miongoni mwa mswiba untabishao. Pvoko nyontsi pia ngadi mnikone amana inu. Upartager darasa inu haini mahala uhudjuwa. Hata iwaswili. Utsambe kwana hishiya yo tsamferaho. Ipartager mahala pia. Ufanye zaho eza baki zahaho. Mwenyezi Mungu nde udjuwo. We zaho ufanye. Wambe upartager. Yaishiliye iyo Mungu nde udjuwo. Wewe zaho wambe. Uipartager. Kudjambilwa use mndru mvu yaishiye. Mungu nde udjuwo uwo yadjo humpusa yaishiye. Zerentsi. Basi ngani mnikone amana iyo. Ngenendeleze habari. Pvo fwendelea, ani mnikone ye amana iyo randzi. E video inu waswilishi haina mwandzani. Miongoni mwa mswiba untabishao mimi. Ntsudjuwa nyinyi ka ngaumtabishao. Haina mndru pvoko mswiba wo ngaumtabishao. Ngutabihwe roho, ngudjo tape pvala harimwa j'aime. E mswiba ndawo, ishiyo mswiba. Hauka muislamu eka hunu ndrongoo mbi, hambilwa aziziye ho mhonyo. Kangudjo shinda ya ware mapvi, waziye. Wende dhwamana, ndeko urumia mapvi, wo mndru dhwamana, wende sontsi dhwamana, ndeko urumia. Ndini hauka nge dhwamana, ngwende so ngudjo ambe namziye namfenja. Zembi ziziliyo, haina yaziye zembi zili. Ye utsudjo shinda. Fabilisani, ndo tso zamba. Yambe uka ntsi ndjema. Yasikitihe, fabilisani. Eka kana ushinda. Kana ushinda azambe, omahala yaliyo kana ubulwa azambe, au yazambe. Fabiqalbihi, natso tabihe roho. Fabiqalbihi, natso tabihe roho. Hauka, iyo nde oneso ka ngawe namba imani mbapvi. Dhafu lima, oneso ka namba imani mbapvi. Sha eka kudja ziziya, Hawazamba, watabihe roho, hapvo kutsina tamba imani. Dhwafu imani, uka ngawena mba imani, pvapvi titi ndeka utso sikiti he roho sha kutsina zofanya. Basi zinu ngo zinu ngaziritabishao. Mimi ngamzambo mimi. Nyinyi mtsodjoka hundra mahala mwazamba, mtsodjuwa mwazamba, ndahupvi mwandra, basi na mtso sikiti he roho. Eka ngawe ndami ngodjo tapia pvo mbeka bo fundi mi zinu ngozitabisha. Ndazi. Ndo uka wakati mtrume yahafa. Tsi mtrume. Wakati Jaafar yahafa ibnu Abi Talib, wo swahaba wa mtrume Jaafar, wo mndru mtukufu, harantsi wana mayatima, wanaziwana watiti mayatima, na mndru mshe na wana, wo swahaba mtukufu yawanile dini, ya ulwaya he dini, ya ungulwe mihono. Basi mtrume hambiye maswahaba, اصنعوا لآل جعفر طعاما فإن لهم ما يشغلهم. Ewe Isilamu, e mwananyanyu hafu Jaafari, harantsi wana na mndru mshe na famiyi, na mwelekeze ze mba hindru mdo wereya wa undrembe ndru wale, ba ngwaona za waghafilisha, ngwaona hamu wadjirwa ni mswiba. Na mwapvunguzize wo mswiba bo Waislamu. Na mfanye za Mngu na mtrume mwapvunguzize. Allez diminuer pour eux les soucis. Na mdo pamba hindru mwe wereya. Ye mndru mshe hatsi, yatsikende mswiba wa mndru yahafa. Haridaka na mswiba wa mbe ndru yahula. Na mpihe mdo mwereya. O wana hahe, watsitabihe tsena, na mweremba hindru. Haina mndru ngubalo shahula yapveshe mndru mshe wa Jaafar. Mndru ngubalo mapesa yapveshe mndru mshe wa Jaafar. Nguniko mndru mshe hahe mapesa ukabala upveshe mndru mshe wa Jaafar. Ba hafiwa. Na mbale mapesa tsanu mbesho wana wa Jaafar ba wafiwa. Basi wapvitsi mezi na mezi kwadja rumia hata infra yahao. Infra kwadja rumia dahoni. Pia shahula shaho Waislamu. Shaho waamini Mnyezi Mngu. Wadunge za Mngu na mtrume. Basi izi ntabisha ubo wa Komori, bo watukufu. Usilamu wandru wa urantsi. Eza mtrume yahamba wandru wazirantsi kwatsina djanizo. Wandru kwafanyi mzaha na batani. Angarono haya ritsidjo deziwa. Ewe ndo pviyo ngodjoka wana hana ndo. Aho mdjini. Ongwadjoka undja wona wo kaburini mdjini. Ha, mdjambiwa ndjadzike mfu hangu. Undawe, kurantsi sinema ne kaseti ba pvanu kudjazalwa. Hukuna ka undjo kaburini wena mndru warantsi ubatani na udjufumu. Kuna ka undjo kaburini wena mndru, ngodjoka undja waweshe, تدخل قبرك وحدك. ستموت وحدك. Ngodjofa weshe. وتغسل وحدك. Ngodjo hosiwa waweshe. Kapvatsi udjo djala leba la hosiwa ye nawe. وتكفن وحدك. Ngodjo vazwe bafuta weshe. Kapvatsi udjo renge place aho andja renge bafuta. وتدخل قبرك وحدك. Ngodjo ndjo kaburini weshe ulaziwe. Kapvatsi udjo dja ndjo kaburini. Tsi shefu wa mdji. Tsi wanashe udjo daba waka huteshea. Tsi wadzadze, tsi fami, tsi wakaribu, tsi mdrume, tsi mdrumshe, ngodjo ndjo kaburini weshe. وتقف أمام الله وحدك. Ngodjo imiswa hosoni mwa Mnyezi Mngu waweshe. Rantsi zaho wandru hari hari. Kutsawa wadjivukisha wafanye za Mngu na mtrume. Wa Komori. Pvanu usilamu, pvanu usilamu wandru wa urantsi. Eka mndru afiwa, nguko hama pvala ngulozo. Epvanu pvanu usilamu nda upvi mdungao. Zahe untsi usilamu. Na mnambie zindru adjo, zahe untsi usilamu. Na watsidje mndru fundi. Na some hata yadjatse mvuze ndrongo izo na mtowe. Ush, mswalata. Na wadje fundi. Na towe article hata. Besho atsidjifundi yalanda hupva towe article hata. Kapvatsi udjo shinda yambe article ridunge, rihentse za mtrume. Mtrume amba namnike eyafiwa. Izo ndizo mfanyo bo wa Komori.